Caite go bun scoil hanga, smisha murdo. Hallo, hele dinge, smisha Kirsty, ha mi an classe Shia. Ha misha an classe Shach. Ha she na jean who given jivo bun scoil hanga. Show program storyte is on Gaelic pod ar scoil. Ar guhin a ha tor scoiltin eile le inid film tro vian na Gaelic I cruachig yn bliana. Ha film trovian na Gaelic vi an alapers an ceir blianinis, agus ha doch is smeoch cyfiad scolar ha a dultrona hinnetin, agus na scolchin Gaelic sin, hali sé na unia vór sin. Kirsty, ro fisaka gun ro film tro vian na Gaelic vi adol anton scoil acine is on diog jich bliana? Da verochi, agus sé sinan cúsparacínar son an Gaelic pod seanjú, Jake blianige film trovian na Gaelic ag bun scoil hanga. Sconal, hais na jich bliana a Dìleab, ha tor rutin vi a hachar anton scoil acin. Agus injú, bí sin a horstúg of tá jachtrí ceol cóisnoch is crack ach hosi hí sin le began cúil van cóisir acin hín. Shane and Kosher and Oran Shaw, he mean the more vanya, is on the mod in the dal and an stjorna varga nui, le sturian vo canard, Miss McLean. Oh, he la more vana, oh, he mina cor vana, oh, he mina cor, he mina scoren vo yo. Sem raam die mor, agus ha cainach yn mar a mi ferach gyn y lasin. Fashin ule vir an musto shain sin a bwylf na brihadin agus yn lwch eistio. Agus cymmer chaiev, in du vruni shave. Fashin gyma fasg, ach get nach deur sin baun, hoort rein glan heine wie farpish bwylw dinja. De na rut murdo. Waila Kirsty, ha fisakit chod jail sa hamia fisrachig. Oh, I murdo. Ha je fisacum, de hack it gain. Well, duke bekan fisagus figurin, el shave jeshal. Chair tucalich scoil hanga a foscalich an in naich juk sheskit sa coig, agus an sinna ciolachich gyfel tucalich scoil hanga in drasta 3 fichit sa hun bliana ish. Ha ochget sa naich scolar san scoil guier agus 3 sa och pasture an an scoil ari. Sé atse gleich rang a haun. Ha 2 sa in scola in drasta an in filme profiat na Gaelic an in scoil hunga. Ha injiot pasture na in scoil awi yakin. Sonic scoil hanga a haun in Tidin Gaelic is oike an in scolchin na Eilean Siar. Chair oscalich jirach in bliana diacarash. Ian doch a verochi, agus lei sin, féimi sin a dolle rash na fatin a sin, troed a rash gu tosioch yn unad Gaelic ag bun scoil hanga. Kjarst, seo acaliv a ranching colary chej in the scolarin a va shot nur a hoshich rain na Gaelic och yn jich blian a rash. A vela fyrrystyn o dora vi a giansoch ag an Gaelic. Hamidjen bjach gyfel y ffyrst y Gaelic y gianchig ach ffeimi yw Comhairle y gwybod creu eis y geisioch y gwna teacher yn ac. Jane Cúsparin a Charlotte yn scoil agus Curson. Sin y cwsbyd yn y Charlem Gaelic Maths PE eis iachtri, haid sporsial eintenoch eis hamidjen bjach gyfeliad ffyrst. A velu clachgach Gaelic tyfa mwy scoil, catch agus cwn na hai. Tyfa mwyn sgol bí mi a bhrín Gaelic drí mo fapa, eis bí sin a brín mi mo fahar eis chanel clú eiche de ha sin a gran mi géin. Cymmer a had o skill in Gaelic lesochig haar unia.
Haar unje, hami jen biach gewel mi na skill in Gaelic ac am leisige gemol. Inis hami nis mis nogal Gaelic glachig son written teve muin skol. Maar exemplar son vod, gal parst an een farpisch case, is a dol fall gu internish maar parst skippe bal kost son shach gun de Gaelic. Dé do bheachgar na teacheringe agus an take gehair fein. Harry na blianachin hat tot teacherin a viacum heid ule a vi cho kujocha. In mollig tu film tro vian na Gaelic do chach curson. Volg mi film tro vian na Gaelic gu hule dinje. Han tuvis de chormen an tronskol is as join skol ma ha Gaelic akket. Is ha tot bunochin an die vrien bilingual. Kujok ha Gaelic pars morgen kultarakin is behood join fiachin gachom o Gaelic bio. Debu ma let acharachig no lesachig mi een do goed film. Jachried mission kirchlich de kusper in Gaelic aan zijn aardschool, or ganjel moor aan kusper in a jeugdstuurtweg a ha aan in Gaelic. Kujok behoor baroch wuten teig vi aan son parenten nach elle vrien Gaelic. Ha kein akem se nu van mi an seo, van musje go bek agus isje go moor. Ach tussen dinge moor en is aan een klasse schacht. Jetig tu sinne gra ach. Ko ha bek en ju. Hanna dinge bekke aan een GM in G3. Sjo ak of blast jenne biachken na hakkessen. Bí seach gan na Gaelic ac in gach bliana agus bíon in scola go dhéad a gopar ar a cheannan a clachga cho trí cosúdaigh. Bhí sin ar gáil páirstab san bhd íonna agus de clubíchan acin ar rúchla cuman na Gaelic ag amlód agus is tréad de scola. Bhí ar scolar an díam céithir go seach cúteach i gáil páirstab san farpís blian á cuach na clunne farpís bailcós Gaelic. Ha Gaelic na parst abístoch de gach la jo gach passe aan een school hange. Ha hulle dinge fein chorum Gaelic aanzogig. Ha skol hange sorite son ha chorum akin Gaelic úsachig agus chlachig hule la le carichin nuair ha sin ounce chlas agus nuair ha sin clúiche muich. Ha skol hange sorite son ha chorumen akin a bhí gansoch agus a gúpar le daine ansa choirsnoch nor ha seach an fócus akin mar seach na Gaelic. Ik skol hange ha cordach ri a bhí cur concertin richéile son choirsnoch mar exemplar ag am a bhd agus ag am na nolach. Iske lena vina sasan in buien, skilling cola rina teacher in ounce in school. Bhí wachen sporja akin to a Fiona mar crown aan de níis, agus bhaine joichin mór. Fa fi sin a cúan doch íhín. Ha skol hange ma son ha hule denje tolich agus cartach le chéle. Well, sjoke lady a bhí sa China seach go má tríc son sean scilína lesocha colarin agus bí jau crack iddo, seo zina na conich. Ha mi clisgil da blion a fahorsi sin tin seach chuine chud is chlán as scóil. Ke mi chael a chula trí seach go. Ha cóide rinne bhí chuine chud is chlán as scóil, be sinne teanú tór córach se chlán. Han je lysyn miad y dian o chwlw calefisyn y fiach yn ei einsigaeth a cha ma hefyd cwniach. Ha mis smeg y lai tor cial i anu adr sgôl sy choniasnog ysga. Ha sy'n i fa syst agos ha sy'n fysac yn de ha chlawn y dian o nes agos Bysyn je fijn mag. Bysyn je keus zo gevoeg beheen kutjok. Bysyn je bedien de toer uit een koeltje glauwen. Bysyn je fijn nog. Die man had fijn je durts. Die had duurlijk ging aan nu. En de gazen zat moer. Ze dacht ik had kan nikkelsen. Die had ik jullie aan nu.
Bishine Jan Kensel Fier aan de Glau. En de Hiksine Stars, Bishine Fijn Kop en Thee. Is had kleerwagen weer tot u kind pleskatje. Is korteren. Ik kan al dat er nog Chris wel schaam gönje. Ik zie schaken school Bishine. Dan je mag die hadden Janus. Afijn, kind kan je kalen dat ik dat al uit aan het zuur en je jokken. Dus speelt ik eens zo geen je roet een kutje ook. Gehaald met een technologie. Afijn, kan je ik kan er uit zo'n wie bio als Eilean zo. Has je gewoon maar skealach ise. Misje. Ise. Wel, misje agus mo chillach. Misje mo vaher agus mo ko or. En chesip genielach voor chillach hakin zijn skol hangen. Guferi nog. Weil, shargeven eentje je een hulle kalm eentje maha. Nishin shin. Jane Keinigen is later a hakke ver bunskol hangen. De Keinigen is later a hakem se a scholar tuig sé en hegus gefashin je fein, chugus gwa voor ne teacheren aan se viola agus fiction notion de fragin Gaelic Kujok va teacherchen stach aan de school hule schach agus fiction je fein klassie Gaelic agus fiction Kujok toch koers kon nog wat toch hule stuver agus fashion ma son she pastra nature study program fashion janu agus fiction naking hule saurig agus fashion could the hulkal fashion find it of toch aan 'n jaar agus bri ma heen agus kujok kan fiction janu shine son arme wat fiction ma kujok fashion janu tor auran agus Gaelic agus gewen so gauran nuur agus fiction find tor chagus voor ne gaan skole major skole wat tor jolle sekesen va såna braker va agus vega chagus gauran agus tor skialchen economics kujok so va ma. When were you at the school and what differences are there between those times? Na de ga mis aan de school sé na naiden a van na 90s agus charú fóldum Gaelic as a school. Je school gemaakt bekken van stoche triget no daichet scholaren. So nus ha chorus kiat as a school agus ha fóldum Gaelic as a school nus kujok. Conna teacher in I buvoa a hook bui or of agus Kershon. Nu teacher na vaki a school va duluke ma agus a kainam in a vasinier klasse hun agus ga Teacher a vakinje san fun sier vai kujok ach vai gleva kolarin agus an orsin nane classroom as an yachshin va teacher ma hashin kujok agus in haun sie va ugagain torchagus son na vai skole in a vashin kios Gaelic harai. Jane Cooper non na klassiken a biar live. Ne Cúsparans na klassiken a bjarlaim as a school Shane Gaelic, Jalain agus drama. What was a typical school day like in your time? Vi sin je kosoch kan a school agus gematrik vi wachen gemat donelischen hije agus vi hakni goalar chije dat kan a school ach waschen fasker tri kastele hörach chingachis fallave machen noorsen agus fiction tog an school noorsen agus fiction je dos chachene jomar agus fein chagus agus fiction je noorsen chine machik nordiak agus fiction kuich agus noorsen fiction je fein argiahet agus as station gematrik vi hultin für och a school have tin tog achik koniet as an laje not ach fisin noorsen kosoch kachi as J3 agus van de skolchen steich go 3 agus keer. Jane Gemmonen no geneven a vaked ek aum kluche. Wat tor spoorjak in ek aum kluche was in janu
tag agus bheit sin gianú cops and rubbers, bheit sin gianú skipping, bheit sin gianú rounders, bheit sin clúich chess agus bheit sin clúich le yo-yos. In ro Gaelic a clachach san scóil ag an am acah, Comhairle. Bha sin brín Gaelic de chéile as a scóil agus go mbeadh tríoch as a chuins noch sé Gaelic bheith sin brín dé scóil coú. Agus bha tóir as a scóil nach ró brín Gaelic ach bhí gad a féin clasíon Gaelic gach seach goin. Agus bha sin de cúteach ach bha tóir brín beol a cúteach. What are the biggest changes you see between the different generations? Na háthraíonn bhór sé techneolalas na a chaisiine gan na scóil sé blackboards a bhacin, stocha P6, P7 bha whiteboards acin a charó Eilean acin agus inise ha Chromebooks agus iPads agus smartboards agus thulacáil mar sin idir Eilean agus e-storas rúta mar sin ha techneolalas mar páist mhór gan na lá scoile inis. I bhfuil tacarta san sóiríte na scíalachan ach a bhain scoile chainach agus seo I bheith ar háast. Bha ha cúnam go hára na láisin na bhí sin féin na práis go bhí man na chanasad. Thulas áireach agus ag tíirigh na téirm bhí sin féin scóil go dtír cúnlaach agus bhí sin cúpad ar áireán agus bhí go chultaí teanú céimar son féin go cláséile agus bhí sin nóisina sealtaín déana bhí sin teanú chula blion as a scóil. Agus bhí cúteigin ag go bhórd funa bhela, cúteigin a bheith in thuisteach, bhuine gan na bhela agus bheith uige gan na fólam, agus bhí sin go mbeadh tríoch tachart chulas áireach, cúteigin at a dhealaít agus bhí gad a dúirt seachad na prizes. Dia sé bhsúineach a ha ar fearach mar an inrút an san scóil há na blianachan. Tá tuis gha as a scóil háast agus há na scólaran háast a gúpad cruúa agus sé in tógalach a hán bhain ghinalach róna sin. Well, trí ghinalach. Sin na máisteanich. Nis, ha sin ar a clein sin bh tóir ghéine te Michael Orin, agus ha sin in drástal a chealtín raibh becin von clán Ellis an scóil bec snoch acin. Go déirh, géit nach heile thula duine at san scóil a ggéirnteach ag tro bhí an na Gaelic, ha iad háasta deanamh orb mór is son néontoch ag an Canan. Siad a ha, seo blasad von na clasichan eile le pís an bartoch a jaamtsaí chiad ag an bhodanúri. In luch le iar me go goin. Se luch vic a hanamsa. Is hic mi mach a fich a hang. A giri cautious crumacin. Che aron na moon brain. Ha an cat a gurku ickle orm. Is ri mi dun tool. Nur hi mi hu an uanya. Kurkuna doch a sage. Nur nach be dinje ekin tai. Rima mesh a fech in room. Is ichi mi mi gussen vaag mi kitchen lounge. Mochasan le ferragus McGiolai. Mochasan I céimnathe le tar na nó fó bhuain imharing na planache. Manal mar a gúláte is gánne crefin gúis na bean. Mo lavin I cúd mo chuirs nin cuantan mar a chorar snin scóhan mar ratichin buig bhór. Mo húlan I counted nan rail le gardochas is géir hús. Mo chríe I jarseach mar a grian. Bechór dhéh sin a bhí Janmh Gaelic cúteach. Bechór, ha cho fillinte. Ellie déisiol is an a ghol luanis. Lua, cur sonna famous mi do lua, ha mi sonna ddíoch a gafalan mo hocar an seo. Or ha sin bhí a ggéirteach ag puirste bhéalú uirmhasoch lua bhó seár séna dar musmaclad, siúd de chuirtí gavan óran. Cears matha, ach féimi sin clás ar fatar san seo.
Ha ferri mora, mirri mora, ferri mora, mora, mirri, ferri mora, mirri mora, come mirri mari. Ha ferri mora, mirri mora, ferri mora, mora, mirri, ferri mora, mirri mora, come mirri mari. Ferri vicka, mirri vicka, ferri vicka, vicka, mirri, ferri vicka, mirri vicka, vicka, mirri mari. Ferri vicka, mirri vicka, ferri vicka, vicka, mirri, ferri vicka, mirri vicka, vicka, mirri mari. Ha mission na malus station. Meisje kutjoch. Aber ge la trang haar viakin. Hurs duise hashin vi house of us En naal se naal. for Augustin. Agus rasgu og. Shinje. Hula shin van a hula dinja. Troed, gaat de ringje niet teacher. Shoven fosten na kaolai. Aber clach míle scanneal í chóirchu, dích blianana de film trovíanna Gaelic sa scólacin. Ba hóise sin le díoch dí scolar ha sin fécin Gaelic a fás gach blianana, go bhí na fars biohal de bheithe na scólacin. Ha áravan de cheolichin a tuch slia tro film trovíanna Gaelic fás agus misnoch san hánan haris an scól. Sin rud a sear a bhí fécin ar scólar na fás agus a sarabhachach má lúch einsach í dá chána noch sarabhachá. A gháil choramin, a colanoch gema agus a tort na Gaelic ard. Ha sin cúideoch Gaelic próseal as na compárstachan láitir a cha a hócail le teolichin agus buiran Gaelic. A tort taig, gaif, gach céim sin slia, agus iad a tóiseach gneolinting an túras Gaelic ach a héin. Hat na dích blianna galaf bhain na urim gain a bhí na páist in scialach clán a dul trofilm trovíanna Gaelic an an tunga. Sin an une akin gyfi sacha. Hashin an dochas gun du chorst a rave agus gun dúr séf Joe blasid en skol vir vriloch hakin. Tapa lever son a vi a geisteoch. Cherry!